Mami. Selamat pagi Mami. Mami kasih kokonya makan obat batuk dulu sebelum berangkat ke sekolah. Sehat ya Koko, cepat sembuh. Ini lagi batuk kokonya. Ada Derek juga, cepat sembuh. Dedek itu sisanya dimakan. Dedek juga pada lagi batuk-batuk. Terima kasih obat batuk ibu dan anak, selalu jadi pilihan keluarga kita. Jilat-jilat enak. Makin sukanya makan obat Kayak batuk, kayak permen min. jadi tenggorokannya nggak gatel kan kok? Enak Ya tapi kan Dek? Dadah Dedek. Dadah.